105 сыл анараа өттүгэр Парижка быыстапкаҕа тиийэн устунан Британия музейын бас билиитигэр киирбит Ыһыах диэн ааттаммыт экспонат ааптара билиннэ. Бу туһунан бүгүн Ойуулуур-дьүһүннүүр музейга төгүрүк остуолга иһитиннэрдилэр. Тэрээһиҥҥэ бу бырайыакка үлэлэһэр дьон түмүстүлэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Үйэ уһуннаах айан диэн бырайыак иитинэн Британия музейыгар хараллар ураты оҥоһугу былырыын муус устарга республика олохтоохторугар көрдөрө диэн аҕалбыттара. Быыстапка улахан сэҥээриини ылбыта. Уон тохсус үйэҕэ оҥоһуллубут маннык хабааннаах композиция биир да хараллан хаалбатах. Сэлии мууһуттан чочуллубут сайыны көрсөр ыһыах түгэнэ Саха сиригэр саамай эрдэтээҥҥи оҥоһугунан ааҕыллар. Экспонат Саха сиригэр айана боростуойа суох этэ. Бу бырайыак олоххо киирэригэр көмөлөспүт бары дьоҥҥо улахан махталбытын тиэрдэбит. Субу маннык ааспыт үйэлэртэн хаалбыт оҥоһуктары аан дойду норуота көрүөхтээх, билиэхтээх дии саныыбын. Экспонат с очень большой историей. Как вы видите, очень много до сих пор заключено в нем. Да? Не просто так фигурки людей, а можно читать и читать и читать. У канадцев, у канадских коренных народов есть выражение, что предметы исторические – это как книга по истории. Бу экспонатами кинигэ курдук болар. Музей үлэһитэ Ефросинья Ноговицына архыыпка хасыһан докумуон булбута. Ол эрэн өссө чахчылар ирдэнэр этилэр. Маныаха Санкт-Петербургтааҕы этнография музейыгар саха тиэргэнин көрдөрөр композицияҕа балаҕан иһигэр кырыыһа быыһынан Үүт-маас ыһыах экспонатын курдук дьон олорорун көрөннөр соһуйуу бөҕөтүн соһуйбуттар. Арай тиэргэн оҥоһугар Нам улууһун Хамаҕаттатыттан сылдьар Николай Белоусов диэн ааптар аата сурулла сылдьар эбит. Ийэм өттүбүнэн аймаҕым, мин ийэбинэн Белоусов диэммин, онуттан мин холобур ааҕан таһаардахпына, холобур күтүөппүт Терентий Иванович Замятин эмиэ кинигэ суруйбут эбит, онуттан онтука ол онно олоҕуран хайатаххыттан мин хаһас хос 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 сиэн курдук буолар эбиппит. Оттон то сини чуолкайдыахтаахпыт үлэ бөҕө төстүттэн мин бэйэм билигин олох аймахтарым төрүттэрин билэргэ оттон билин си бэйэм кыһалламынтан ылсыам үлэлиэм дии саныыбын. Экспонаттары чинчийиинэн үгүс анал үөрэхтээх дьарыктанна уонна бу биир киһи үлэтэ диэн быһаарда. Ааптара ким буолара биллэ илик ыһыах композиция үйэттэн ордон баран дьиҥ чахчыта билиннэ. Искусствоведтар этэллэринэн муосчут Николай Белоусов туһунан туох да биллибэт эбит. Онон кимин, тугун, ханна үөрэммитин быһаарарга чинчийии салҕанар. Александра Хлопкова, Нюргуяна Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.